Más de un mes desde sinta na puesto el presidente Rodrigo Duterte, ya puede mirar y sinti mga vivientes con el cambio y mejoramiento el ta hace na país. Principiando na mas intensificado campaña contra droga prohibido hasta na mga problema y asunto na sociedad ta enfrenta mga pobre familia. Narunsyada del News Team enantes aga, cuantos del mga vivientes se expresa con di ila kaday cual comento y observación na nuevo administración. Según con un fruit vendor na Tetuan, si Nonoy, él como un simple viviente del ciudad, ya sinti el cambio especialmente na asunto de droga prohibido. Alegre según él, que manada ya quien tarindi mga users, ita identifica ya quien mga drug lord y protector de droga na país. Para tanamon, ma'am, pirmi man kami tamira na news sa kuan. Bonito man kayo. Tenikat cambio de verasa. Para con señora Welbian de los Reyes, un tindera de manok y gulay, solamente el administración de Duterte lang el ya puede hacer manera para solver problema de droga na país. Pedido según disuy na presidente, amo para darle también atención el grande número de mga street children y mendicants ta esta itan limos na nakamino. Cada vez según él endereza na tiangge para comprar gulay, visible na camino mga menor de edad. Yung mga bata ba yung nasa sa mga lansangan, yung makikita natin palagi yung gabi, yung mga maliit yung mga bata, tapos hindi na natin kita, palaboy-laboy yung mga nag-rugby. Yung palagi nakikita kasi every night nagbibili kami ng gulay, nakikita namin doon sa ano, doon sa town. Maraming bata na gamit ang mga rugby. Yan ma yung ano yan, ma'am, yung pangit ba tingnan natin doon. Semejantes con señora Welbian, satisfechao también si señora Mary Jane, dueño de un tienda, na esfuerzo ta dale mira el presidente. Grande ayuda según el cosa ta hace el presidente, especialmente el tiene anak mujer y un menor de edad. Linga sa según di suyo que algún día, baka ay queda también envuelto na uso de droga prohibido di suy mga anak si hindi termina con el proliferación de droga na país. Ang iyang pangmatay ka naman sa mga adik, mga drug pusher man po na iyang ipangpatay. Okay lang para sa ako kay parang mawala ng mga ingon ana. Dili ta makuyawan sa tong anak, ako na koy anak dalaga nag eskwela sa kuan da sa main, pati na po ko'y gamay pa nga anak niya. Wala kay balubag unsa hibaw ka ang tentasyon sa mga batan-on naa gyud. Por na asunto de droga, ta sugerir también el cuantos vivientes para poner atención al gobierno na asunto de corrupción. Problema de corrupción mayoría ta ocurre na mismo mag opisina de gobierno na país. Crystal Almonia, Dateline Zamboanga.